mo e lelei ʻa e Tonga kotoa. Kuo aʻu atu kiate kimoutolu ʻa e fakamafola ʻa e Letiō 87.5 FM, fakataha mo e live stream ʻa e Broadcom Broadcasting mei he falelotu fakamanatu senituli ʻi Nukuʻalofa ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he konifelenisi hono 98. Ko e ouau malanga Sāpate fakakonifelenisi. Tangata malanga, Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Kau hiva, ko e hiva fakatahataha Kolomotuʻa mo Kolofoʻou, ko e faihiva ko Maka Tokotaha. Tokoni ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻi he ouau ʻo e ʻaho ni, Tama Pilinisi Kalauni mo e fakafofonga konifelenisi, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻi he himi ʻuluaki. Ko e Saame, fakafofonga ngaahi ʻōfisi ʻo e konifelenisi, Setaleki Maosia. Lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, Sekelitali Potungāue Fafine, Katealu Tui. Lēsoni mei he ʻIpiseli, fakafofonga kau faifekau pule, Faifekau Feleti Vakaʻuta. Lēsoni mei he Kosipeli, fakafofonga kau faifekau hono taʻu 70, Faifekau Taufa Filiai. Himi ua, fakafofonga kau setuata lahi, Stanley Fakahua. Ko e himi tolu, talēkita mūsika ʻa e Siasi, Holaki Māsini. Veesi malanga ko ia ʻo e ʻaho ni, Luke vahe 17, veesi 5 ki he 6. Pea lea ʻa e kau ʻaposetolo ki he ʻEiki, ke ke fakalahi ʻemau tui. Pea folofola ʻa e ʻEiki, ka naʻe ʻi ai haʻamou tui ʻo tatau mo e foʻi tengaʻi mūsita hono lahi, pea ʻi ai haʻamou kamata lea ki he fuʻu fiki moli ni, fei mo mataʻaki koe, pea hiki ʻo tuʻu ʻi tahi, kuo ne fai leva ʻo hangē ko hoʻomou tala. Kaveinga malanga ki he ʻaho ni, ko e tui moʻui, ko e tui lahi ia. Polokalama ko ē ki he ʻaho ni, ko e malanga, pea hili e malanga ʻosi e mālōlō ʻi he taimi hoʻatā, ʻi he taimi 3 pea ofi ki ai, te mau toe fakamafola atu ai ʻa e ouau malanga hoʻatā ʻo kau ai mo e fehikitaki. Mau talitali fiefia atu ʻa Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai ki he Letiō 87.5, kae ʻumaʻā foki e live stream ko ia mei Broadcom Broadcasting, mei he falelotu senituli mei Nukuʻalofa. Tokolahi ʻaupito ʻa e malanga angamaheni ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa angamaheni pē ʻi he konifelenisi ʻo e taʻu kotoa, ʻa e ouau malanga Sāpate fakakonifelenisi. Fakatauange ʻoku aʻu lelei atu ʻa e potu pē ʻi Tonga ni pea mo māmani ʻa e fakamafola ko eni ʻoku fakahoko. Ngaahi lēsoni ko ia ki he ʻaho ni. Lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, Hapakuki vahe 1 veesi 1 ki he 4. Hapakuki vahe 2 veesi 1 ki he 4. Lēsoni mei he ʻIpiseli, 2 Tīmote vahe 1 veesi 1 ki he 14. Lēsoni mei he Kosipeli, Luke vahe 17 veesi 5 ki he 10. Himi ʻuluaki, ko e himi tānaki foʻou, 20. Ko e Saame, Saame 37 veesi 1 ki he 19. Himi ua, 467. Himi hono tolu, 15, ko e himi tānaki foʻou. ʻA fakaʻofoʻofa eni Nukuʻalofa, lelei ʻaupito. Pea pē fakatauange ʻe aʻu lelei atu kia kimoutolu ʻa e fakahoa ni mei he falelotu senituli mei Nukuʻalofa. Ngaahi polokalama foki ʻa e konifelenisi hangē ne ʻosi fakahoko atu mei he fale ni. ʻE lahi hono ngaahi liliu koeʻuhi pē ko e Kōviti 19. ʻIkai ke kakato ai ʻenautolu angamaheni ʻoku nau folau mai mei tahi, pea pehē foki ki hotu muli na. Ka mau fakatauange ʻoku tau vahevahe tatau ʻa e polokalama ni mei Nukuʻalofa. Kau hiva, ko e kau hiva fakatahataha ko ia Kolomotuʻa mo Kolofoʻou, ko Maka Tokotaha ʻoku ne fakahoko. Tokolahi foki e kau ʻaʻahi Mei muli na ʻoku nau kau mai ʻi he pongipongi ni, pehē ki he kau fakafofonga mei he ngaahi fonua, kau fakafofonga fakalāngilangi. Nau kātoa heni ʻi he pongipongi ni. Ko e hokohoko e polokalama ni ʻoku lave ki ai ʻanenai, nautolu nau tokoni ki he fakahoko ko e tangata malanga, ko e tangataʻeiki palesiteni, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea. Tokoni ki ai ʻa e Pilinisi Kalauni, ko e fakafofonga konifelenisi Setaleki Mausia, fakafofonga mei he ngaahi ʻōfisi ʻo e konifelenisi, Katea Lutui, Sekelitali Potungāue Fafine, Faifekau Feleti Vakaʻuta, fakafofonga e kau faifekau pule, Faifekau Taufa Filiai, fakafofonga e kau faifekau kuo taʻu 70, Stanley Fakahua, fakafofonga e kau sētuata lahi, pea mo Holaki Masini, ko e talēkita ʻo e mūsika. Tau fakaongoongo kotoa ki he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Mo e fakatauange kuo aʻu atu kia kimoutolu ʻi he ʻata he live stream ʻa e Broadcom Broadcasting, pea pehē ki he letiō 87.5. Ko e toe fakamanatu foki ʻe fakahoko atu pea mo e hoʻatā ni ʻi he taimi 3 ʻo kau ai ʻa e fehikitaki. Talitali fiefia kimoutolu, Fāloti Senituli, ki Nukuʻalofa. Pea ko eni, ko e anga ʻo e tui, ʻoku ne fakasino ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanekina, ʻoku ne fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. He ko e meʻa kotoa pē te mou kole ʻi he hū ʻo mou tui pē, te mou maʻu. Ke tau lotu. Tuku ʻEiki ʻemau falala ki he ʻAfiona, ke fakaivia ʻemau tui, ke mau fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā mai. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e himi ʻuluaki, himi 20. ʻOtua taʻengata, ʻOtua taʻeliliu, ʻOtua Māfimafi, ko e Hau aoniu. ʻOʻou ʻa e ngeia pea mo e langilangi, mau fakafetaʻia ho huafa fungani. Ko koe ʻa e ʻOtua taukakapa, taʻemahakulea mo kilukilua. Taʻetuku ʻa e hiva ʻa e kau ʻāngelo, fai fakafetaʻi mo fakamālō. Hangē ha mohuku ʻa e moʻui ni, mahei kau matala kei pongipongi. Kae mae ʻo ngangana ka tuʻu ʻa e laʻā, ʻo mole pea ngalo homau hingoa. ʻOtua taʻengata, ʻOtua taʻeliliu, ʻOtua Māfimafi, ko e Hau aoniu. ʻOʻou ʻa e ngeia pea mo e langilangi, mau fakafetaʻia ho huafa fungani. Pea kau hiva mo meʻa pē ʻi ʻolunga. Tau fai ʻa e lotu mamafa ko e litani. Tau fakaafeʻi kimoutolu ʻoku faingamālie ke kau mai, ke tau hiva, mo tau lotu, mo tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ko e Tamai ʻa Hēvani, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu, ko e kau angahala ʻoku hāusia. ʻE ʻOtua ko e ʻAlo. ʻE ʻOtua ko e ʻAlo, ko e Huhuʻi ʻo māmani, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu, ko e kau angahala ʻoku hāusia. ʻE ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku haʻu mei he Tamai mo e ʻAlo, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu, ko e kau angahala ʻoku hāusia. ʻA e ʻAfiona māʻoniʻoni mo lāngilangi, ko e tokotolu ʻo e ʻAfiona ko e ʻOtua pē taha, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu ko e kau angahala ʻoku hāusia. Ke ʻoua naʻa manatuʻi ʻe he ʻAfiona ʻemau ngaahi angakovi, pe ko e ngaahi angakovi ʻemau mātuʻa ʻi muʻa, pea ʻoua naʻa ke totongi kiate kimautolu ʻemau ngaahi angahala, ka ke fakamoʻui kimautolu ʻe he ʻAfiona ko ho kakai, ʻa ia naʻa ke huhuʻi ʻaki ho taʻataʻa maʻongoʻonga, pea ʻoua naʻa ke houhau taʻengata kiate kimautolu. Mei he kovi kotoa pē mo e pauʻu, mei he angahala, mei he ʻolo ʻa e tēvolo mo ʻene faʻoho, mei he houhau ʻoʻou mo e malaʻia taʻengata. Mei ha kui loto, mei he ʻafungi mo e vikikita mo e mālualoi, mei he meheka mo e tāufehiʻa mo e fakafasifasi, mo e ngaahi ʻulungaanga taʻeʻofa kotoa pē. Mei he feʻauaki mo e angahala fakamate kotoa pē, pea mei he fā fakahekeheke ʻa māmani mo e kakano mo e tēvolo. Mei he ʻuhila mo e afā, mei he mahaki fakaʻauha mo e honge, mei he tau mo e fakapō mo e mata fakafokifā. Mei he puleʻaki fakalilolilo mo e angatuʻu, mei he akonaki hē mo e māvahevahe, mei he loto tekesio mo e taʻetokaʻi ʻo e folofola mo e ngaahi fekau. funga hoʻo tupu fakatangata mo e ʻaloʻi māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, ʻi he funga hoʻo papitaiso mo ʻaukai mo ʻahiʻahiʻi. ʻI he funga hoʻo mamahi lahi mo tauʻatāina, ʻi he funga hoʻo kalusefai mo tofa takavale, ʻi he funga hoʻo pekia maʻongoʻonga mo telio, ʻi he funga hoʻo toetuʻu fakaofo mo hāʻele hake, ʻi he funga ʻo e hāʻele mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI haʻamau tuʻutāmaki, ʻi haʻamau tuʻumālie, ʻi he houa ʻemau pekia pea ʻaho fakamaau. Ko kimautolu angahala ʻoku mau kole ki he ʻAfiona ke ke finangalo kiate kimautolu, pea ke lelei ki he ʻAfiona ke puleʻi ho Siasi Tapu ʻi māmani, ʻo taʻofi ki he hala ʻoku totonu. Ke lelei ki he ʻAfiona ke poupou ki hoʻo tamaioʻeiki, ko Kingi Tupou Ono, homau Hau, ka ko homau Tuʻi, ʻo taʻofi ai pē ki he lotu moʻoni, mo e faitotonu, mo e moʻui māʻoniʻoni. Ke lelei ki he ʻAfiona ke taʻofi hono finangalo ke tui mo ʻapasia mo ʻofa kiate koe, koeʻuhi ke mo feohi ai pē, ka ne mamahiʻi ho ongoongo mo aoniu. Ke lelei ki he ʻAfiona ke hoko ko hono taukapo mo tauhi, pea tuku kiate ia ke ne ikuna hono ngaahi fili kotoa pē. Ke lelei ki he ʻAfiona ke tāpuakiʻi mo fakamoʻui ʻa e Taʻahine Kuini mo e Pilinisi mo e Fale Alea kotoa. Ke lelei ki he ʻAfiona ke huluhulu ʻa e loto ʻo e kau faifekau kotoa pē, ʻaki ʻa e poto moʻoni mo e ʻilo kānokato ki hoʻo folofola, koeʻuhi ke nau fakahā ʻi heʻenau malangaʻaki mo moʻuiʻaki fakatouʻosi. Ke lelei ki he ʻAfiona ke ʻofa ki he houʻeiki, ʻumaʻā kinautolu ʻoku tokoni he pule, ʻo fakakofu kinautolu ʻaki ʻa e kelesi mo e poto mo e fakakaukau lelei. Ke lelei ki he ʻAfiona ke tāpuakiʻi mo maluʻi ʻa e kau fakamaau, ʻo foaki kelesi kiate kinautolu ke nau faitotonu ʻa e fakamaau mo taukapoʻi ʻa e moʻoni. Ke lelei ki he ʻAfiona ke tāpuakiʻi mo tauhi ho kakai kotoa. Ke lelei ki he ʻAfiona ke tuku ki he ngaahi puleʻanga ʻa e taha mo e melino mo e feʻofoʻofani. Ke lelei ki he ʻAfiona ke ʻomi kiate kimautolu ha loto ke ʻofa mo ʻapasia kiate koe, mo moʻui ʻaki ho ngaahi fekau. Ke lelei ki he ʻAfiona ke fakalahi ʻa e kelesi ʻa ho kakai, ke nau tali ʻa e folofola ʻi he angavaivai mo e ʻofa, ʻo fakatupu e ngaahi fua fakalaumālie. Ke lelei ki he ʻAfiona ke toe ʻomi ki he hala totonu ʻa kinautolu kuo hē. Ke lelei ki he ʻAfiona ke foaki ha ivi ki he kakai ʻoku tuʻu maʻu, ke poupou ʻa e loto vaivai, ke toe fokotuʻu ʻa e hinga, pea ke faifai pē ʻa e laiki ʻo Sētane ʻi homau lalo vaʻe. Ke lelei ki he ʻAfiona ke ʻomi ha tokoni kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi ha tuʻutāmaki, pe ʻoku moʻua ʻi ha faingataʻa pe ha mamahi. Ke lelei ki he ʻAfiona ke fakahaofi kinautolu kotoa pē ʻoku fononga ʻi ʻuta pe ʻi tahi, ʻa e kau fefine ʻoku langa, ʻa e mahaki fuape mo e fānau iiki, pea ke hā hoʻo ʻofa ki he nofo pilīsone mo e pōpula. Ke lelei ki he ʻAfiona ke taukapoʻi mo tokonaki maʻa e faʻahinga mātuʻa mate, mo e kau uitou, mo ia fuli pē ʻoku tuēnoa mo fakaehaua. Ke lelei ki he ʻAfiona ke fai meesi ki he kakai kotoa pē. Ke lelei ki he ʻAfiona ke fakamolemole homau ngaahi fili, mo kinautolu ʻoku fakatanga mai mo lauʻikovi, pea ke liliu honau loto. Ke lelei ki he ʻAfiona ke foaki mai ʻa e fua kehekehe ʻo e kelekele, pea ke tauhi ke mau maʻu ʻi hono taimi totonu. Ke lelei ki he ʻAfiona ke tuku mai ke mau fakatomala moʻoni, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala kotoa pē, mo ʻemau ngaahi lakavale, pea ke tokoni ʻaki ho Laumālie ke mau fakatatau ʻemau moʻui ki hoʻo folofola. ʻE ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku mau kole kiate koe ke ke finangalo kiate kimautolu. ʻA e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻA e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Kalaisi, fanongo kiate kimautolu. ʻEiki, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. Kalaisi, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻEiki, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻEiki, ʻoua te ke fai kiate kimautolu ʻo fakatatau ki heʻemau ngaahi angahala. ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai angaʻofa, ʻoku ʻikai ko hoʻo ʻamanaki ke taʻetokaʻi ʻa e toʻa ʻo e loto mafesi mo e holi ʻa e kakai ʻoku mamahi. Ke ke tokoni ʻemau ngaahi lotu, ʻa ia ʻoku mau fai atu heʻemau ongoʻi ʻa e ngaahi mamahi mo e tuʻutāmaki ʻoku tau maʻu, pea ke finangalo mai hoʻo ʻaloʻofa ʻo fakangata ʻa e ngaahi kovi ko ia ʻoku fakatupu ʻe he kākā ʻa e tēvolo pe ko e tangata, koeʻuhi ke ʻoua naʻa laveʻi kimautolu ʻe ha kovi ʻe taha, kae ʻatu maʻu pē kiate koe ʻa e fakafetaʻi ʻa e Siasi Tapu, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻE ʻOtua, kuo ongo ki homau telinga, pea kuo fakahā mai ʻe heʻemau mātuʻa ʻa e ngaahi ngāue ongoongo naʻa ke fai ʻi homau ngaahi ʻaho, pea ʻi he ngaahi kuonga kimuʻa ʻiate kimautolu. ʻE Kalaisi, maluʻi kimautolu mei homau ngaahi fili. Fakatuʻi e ngaahi mamahi ʻa homau loto. Tali ʻemau lotu ʻo fakamolemole. ʻE Kalaisi, ʻafeitaulalo mai ʻo tali. ʻEiki, ke hake kimautolu. ʻEiki, ke hake kimautolu hoʻo ʻofa. ʻE Tamai, ʻoku mau kole ke ke fakatuʻi ʻemau ngaahi vaivai, pe ko e ngaahi kovi naʻe totonu ke hoko mai, ke leʻei mai kimautolu telia ho huafa, pea tokoni mai ke tuʻu ʻi hoʻo taki pea ʻau ʻa ʻemau falala, pea ke mau tauhi ai pē kiate koe ʻaki ʻa e māʻoniʻoni mo e moʻui haohaoa, ke tupu ai ʻa e fakaʻapaʻapa mo e ongo lelei ʻo e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Taukapo mo Fakalaloa. ʻĒmeni. Ko e Saame malanga pongipongi ni, ko e Saame ʻa Tēvita, 37, ngaahi Saame ʻuluaki ki hono hiva. Mou kātaki te tau fou pē ʻi he founga maheni ʻoku tau anga ki ai, tau lau fetaliaki. ʻOua te ke haʻaki ho haʻa koeʻuhi ko e kau faihala. ʻOua te ke meheka koeʻuhi ko e kakai ʻoku ngāue kākā. Falala koe kia Sihova ʻo fai lelei, nofo ʻi he fonua ʻo kai taʻeteki. Tekaki kia Sihova ho ʻalunga, ʻio, falala ki ai, pea te ne fai ʻe ia. Nofo fakalongo koe ki he ʻEiki, ʻo tatali kiate ia. ʻOua te ke haʻaki ho haʻa koeʻuhi ko ha taha ʻoku takamonūʻia, ha tangata ʻoku puleakiʻi meʻa ʻo lava. Veesi fakaʻosi. He ko e kau taʻefaitotonu ʻe tuʻusi ia, ka ko haʻa matatali kia Sihova, ko kinautolu ʻe tō ki ai ʻa e fonua. ʻĒmeni. Ko e folofola mei he Fuakava Motuʻa, toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko Hapakuke. Hapakuke, vahe 1, veesi 1 ki he 4, mo e vahe 2, veesi 1 ki he 4. Tohi ʻa e palōfita ko Hapakuke, vahe 1, veesi 1 ki he 4, mo e vahe 2, veesi 1 ki he 4. ʻOku hā eni ʻi he peesi 1034, mo e peesi 1035. ʻOku pehē ʻa e folofola. Ko e kavenga mei he taʻehāmai, ʻa ia naʻe mamata ki ai ʻa Hapakuke ko e palōfita. Kuo futu, ʻEiki, ʻeku tangi atu, kae ʻikai te ke ongoʻi. ʻOku ou ʻioho atu. Ko eni ē, fakapō ē, kae ʻikai te ke fakahaofi. Ko e hā ʻoku ke tuku ai ke u sio ki he kovi? Pea ke mou vakaia ʻe koe ʻa e fakamamahi? Seuke, ʻoku feʻao mo au ʻa e fakamālohi mo e fakaehaua. Pea ʻoku hoko ʻa e fepaki, pea ʻoku tupu ʻa e vākovi. Ko hono ō ia, ʻoku fakamālūlū ange ai ʻa e lao, Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻalu atu ʻa e fakalao. He ʻoku lōkia ʻa e faitotonu ʻe he faihala, ʻo iku ki he fai atu ʻa e fakamaau kuo pikoʻi. Kau tuʻu ʻi hoku potu leʻo, mo lavaki nofo ʻi he talitauʻanga, ʻo fakasio atu ke vakai pe ko e hā ha lea loto te ne fai ʻiate au, mo ha tali te u fai ki heʻeku lāunga. Pea tali mai ʻe Sihova ʻo pehē, Tohi ʻa e vīsone, tohi ke mahino ʻi he ngaahi tohiʻanga, koeʻuhi ke lau ai pē ʻa e lele. He ʻoku sio ʻa e vīsone ki ha taimi atu kuo tuʻutuʻuni, pea ʻoku holi ia ke aʻu, pea ʻe ʻikai loi. Kapau ʻoku ngali tuai, piki pē ki ai, he kuo pau te ne haʻu, ʻe ʻikai tuai. Vakai, ko e maifi ia ʻoku ʻikai tuʻu totonu ʻa e loto ʻoku ʻiate ia. Ka ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei heʻene tui. Ko hono ngata ia. Hono ʻuluaki ʻo e folofola mei he Fuakava Foʻou, ʻe lau mai ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. Hono ua ʻo e ʻipiseli ʻa Paula kia Tīmote, ʻuluaki ʻo e vahe, ko e lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 14 ʻo e konga. 2 Tīmote vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki hono 14. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Tuʻu ko au Paula, ko e ʻaposetolo ʻa Kalaisi Sīsū, he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e palōmesi ʻo e moʻui ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū, ko ʻeku tohi kia Tīmote, ko hoku foha ʻofaʻanga. ʻOfa ke ke maʻu kelesi, mo e meesi, mo e melino, mei he ʻOtua ko e Tamai, mo Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ou tauhi ki ai ʻaki ʻa e lotu naʻa ku maʻu mei heʻeku mātuʻa. ʻO fai ʻaki ʻa e konisēnisi ʻataʻatā, ko ʻeku fakamoʻoni ia ki he taʻemotu ʻo ʻeku manatuʻi koe heʻeku ngaahi hū ʻi he pō mo e ʻaho. Heʻeku holi ke ta feʻiloaki, ko ʻeku manatu ki ho loʻimata, kau fonu fiefia. ʻIo, ʻoku ou fakafetaʻi heʻeku manatu ki he tui taʻeloi ʻoku ʻiate koe. ʻA e tui naʻe fuanofo ʻi hoʻo kui ko Loisi, pea mo hoʻo faʻē ko ʻIunisi, pea ʻoku ou falala ʻoku ʻiate koe foki. Ko ia ʻoku ou fakamanatu ai kiate koe, ke ke hunuaki hoʻo mafai mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻiate koe ʻi he hilifaki ʻo hoku nima. He ko e laumālie naʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate kitaua, naʻe ʻikai ko e laumālie anga foʻi, ka ko e anga mālohi mo ʻofa mo valoki. Ko ia, ʻoua te ke maaʻi ʻa e fakahā ʻo hotau ʻEiki, pe te ke maaʻi au ko ʻene pōpula. Kae kehe, ke ke kau mo au ʻi he kai mamahi, koeʻuhi ko e kosipeli ʻi he funga ʻo e māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻa ne fakamoʻui kitautolu, mo ne ui ki he lakanga tapu. ʻO ʻikai koeʻuhi ko ha ngāue ʻatautolu, ka koeʻuhi ko hono finangalo ʻoʻona. Pea koeʻuhi ko e kelesi naʻe foaki mai ʻia Kalaisi Sīsū mei he ngaahi kuonga ʻo ʻitāniti. Ka naʻe fakaeʻa ʻi onopooni ʻi he fakahā mai ʻo hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne fakakaʻanga ʻa mate, ka ne huluhulu ʻa e moʻui mo e taʻeʻauha ʻaki ʻa e kosipeli. ʻA ia ko e meʻa naʻe fokotuʻu au ki ai, ko e malanga, mo e ʻaposetolo, mo e faiako. Ko hono ʻuhinga foki ia ʻoku ou moʻua ai ʻi he ngaahi mamahi ni, ka ʻoku ʻikai te u mā ai. He ʻoku ou ʻilo pē ʻa ia ʻoku ou tui ki ai, pea ʻoku ou ʻilo pau ʻoku ne mafai ke tauhi ʻeku meʻa kuo u tuku kiate ia, ʻo aʻu ki he ʻaho ko ē. Ko e anga ʻo e ngaahi lea moʻui naʻa ke fanongo ai meiate au, ʻi he tui mo e ʻofa ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e meʻa lelei ko ia kuo tuku kiate koe, ʻe, ke ke tauhi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku nofo ʻiate kitautolu. ʻEmeni. Ko e lēsoni pea mei he Kosipeli, ʻoku hā ʻi he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Luke, vahe 17, veesi 5 ki he 10. Luke, vahe 17, veesi 5 ki he 10. Pea lea e kau ʻaposetolo ki he ʻEiki, ke ke fakalahi ʻemau tui. Pea folofola ʻe he ʻEiki, ka ne ai hamou tui ʻo tatau mo e foʻi tengaʻi mūsita hono lahi, pea mou kamata lea ki he fuʻu fiki moli ni, fei mo mataʻaki koe, pea hiki ʻo tuʻu ʻi tahi, pea kuo ne fai leva ʻo hangē ko hoʻomou tala. Pea tau lau ko e tokotaha ʻiate kimoutolu ʻoku ʻi ai ʻene tamaioʻeiki ʻoku ngoue, pe tauhi manu, pea he faifai pea ne haʻu mei he ngoue, te ne pehē koā ki ai Haʻu ange leva ʻo tokoto ke kai ʻo, ʻA, ʻikai. Hoʻo lea ʻe fai, ko hoʻo lea ʻe pehē, Ke ke teuteu mai muʻa haku tina, pea ke huke ho kofu ʻo tauhi au, kae ʻoua ke ʻosi ʻeku kai mo ʻeku inu. Pea hili ia, pea ke kai mo inu koe. Ka ʻoku ke pehē koā, ko e meʻa ke fakafetaʻia ʻa e fai ʻe heʻene tamaioʻeiki ʻa e ngaahi meʻa naʻe tuʻutuʻuni? Pehē foki mo kimoutolu, neongo kuo mou fai kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe tuʻutuʻuni atu, ka mou pehē, Ko e kau tamaioʻeiki taʻeʻaonga ai pē kimautolu, kuo mau fai pē ʻa e meʻa naʻe totonu ke mau fai. ʻĒmeni. Ua e folofola himi. Malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni, ko e 417 ʻo e folofola himi, mou fakamolemole, meʻa ke tau hiva. 417. Tau vikivikia ʻi hotau ʻOtua, he kuo ne ʻofa mai talu mei muʻa. Ko ʻene manako ke fai tāpuaki ʻo fakamoʻui ʻa hono kakai. ʻO tofa ʻe ia ha hala fungani, ke maʻu ai ʻa langi ʻe hono kakai. Ko e hala ko ia kuo ngaohi pehē, neongo e vale ʻe ʻikai kehe. Siʻi kau liʻekina mo taʻetokangaʻi, ʻoku ui ʻe Sīsū ko ʻene kakai. Naʻa ne haʻu ke ʻofaʻi he faʻahinga pehē. Naʻa ne haʻu pē ke kumi ʻa e sipi naʻe hē. Mafimafi, Tama e fale tapu ni. Tapu ki hoʻomo ʻAfifio, Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilotuita. Tapu kia Lord Vaea kae ʻumaʻā Lord Nuku, Lord Tangi ʻo Vaonukunuka mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he houʻeiki minisitā, kau fakafofonga Fale Alea. ʻOku ʻi heni ʻa e kau fakafofonga mei he Justice Department, nautolu ʻa e Court of Appeal. ʻOku ʻi heni ʻa e kāinga mei Fisi ʻoku tau kau fakataha ʻi he lotu. Tapu ki he haʻa matāpule. Tapu ki he Tama Pilinisi, Tupou ʻUlukālala, kae ʻumaʻā nautolu tokoni mai ki he fatongia ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e kau talāsiti lahi, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato. Tapu ki he faihiva kae ʻumaʻā e kau hiva fakatahataha ʻa Saione, ko Kolomotuʻa pea mo Kolofoʻou. ʻOku fakamālō atu he tataki ʻoku fai ki heʻetau lotu he ʻaho ni. Tapu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai mei he ngaluope pea mo e letiō, pea tala mo kāpui, kae ʻatā ke u fai ʻa e fatongia ko eni kuo tuʻutuʻuni ʻe he konifelenisi kakato ke fai, kuo tau maheni ai ʻi he taʻu kotoa pē. Kuo tau toutou huaʻaki ʻa ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua he tauhi kuo fai maʻa e konifelenisi kakato, mo ne ʻomi faingamālie ke tau toe fakataha ai, neongo ʻoku ngali tōmui he konga kimui ʻo e taʻu ni. Ka tau fakafetaʻi pē ke kakato e ngaahi fatongia ʻoku pau ke fai. Tatau mo ia e fiefia mo e fakafetaʻi ʻi hoʻomo ʻAfio. Mālō e kei fakakoloa e siasi, kae ʻumaʻā e houʻeiki, ʻi hoʻomou poupou, ʻi hoʻomou kau mai ki he ngaahi fatongia ʻo e konifelenisi pea mo e siasi. Tuku muʻa e faingamālie ko eni ke tau fanongo ki he folofola mei he Kosipeli naʻe fai ʻe Luke, ko e 17, ko e 5 mo e 6 e veesi. Ko e lea ʻa e kau ʻaposetolo ki he ʻEiki, ke ke fakalahi ʻemau tui. Pea folofola e ʻEiki, ka ne ai haʻamou tui ʻo tatau mo ha foʻi tengaʻi mūsita hono lahi, pea mou kamata lea ki he fuʻu fiki moli ni, feimumataʻaki koe, pea hiki ʻo tuʻu ʻi tahi, kuo ne fai leva ʻo hangē ko hoʻomou tala. Ko e tui moʻui, ko e tui lahi ia. We welcome you, members of the Justice Department, and also the Fijian community, and all the non-Tongan speakers who are here with us, and those listening from abroad. The apostles said to the Lord, "Increase our faith." So the Lord said, "If you have faith as a mustard seed, you can say to this mulberry tree, 'Be pulled up by the roots and be planted in the sea,' and it would obey you." Jesus responds to the disciples' request for more faith, telling them that all they required was the faith of a tiny mustard seed to do the impossible. That tells us they were asking for wrong thing. Faith cannot be quantified And faith does not increase like magic. Faith is real only when it is rooted in God. Asking to increase their faith means they were afraid that they may run out of faith. That is faith based on themselves and in human and worldly understanding. Faith based on God will never run out or be exhausted. Even if it is in the size of a mustard seed, nothing is impossible. In and through God, faith always matches the challenge. And there is no greater task that faith cannot challenge. God will make our faith great to overcome all the challenges in life. Ko e fakasepitema ʻa e siasi naʻa tau tuku pē, ko e hā e lotu ʻa e konifelenisi, ko ʻetau fakasepitema pē ia. ʻOku ou talamonū atu taʻahine, kae ʻumaʻā e Potungāue ʻa e Fafine, heʻetau hokosia ʻa e taʻu ni mo hono ngaahi fatongia. Fakamāmani lahi ko e ʻaho eni ʻo e kau faiako. Tau pehē ʻetau fiefia ke fakamālō mo talamonū e kau faiako kotoa pē ʻo Tonga ni, mo kinautolu kotoa pē ʻoku tau ako mei ai. ʻOku kakato mai ki he Sāpate ni pea mo e uike ni ʻa e taʻu ʻe 70 hono huufi e falelotu ko eni. Sepitema ʻaho 27, 1952, naʻe huufi ai ʻa e falelotu ni, lolotonga e konifelenisi naʻe fai ʻi Nukuʻalofa ni. ʻOku mahino pē ko e konifelenisi ʻo e taʻu ni, ngali kuo tuʻutuʻuni ʻe he fakatamaki ʻoku hoko, naʻe fai pehē pē ʻa e siasi. Pea ʻoku tau fakafetaʻi he ngāue ko eni naʻe fai. Ko e taʻu 70 eni ʻene ʻaonga kiate kitautolu kotoa pē. ʻOku ou fakamālō atu pē ki he kolofoʻou mo e kolomotuʻa. Mālō e tauhi hotau fale ni. Kuo aʻu eni ʻo tau fakamanatu ʻi he konifelenisi ko eni ʻa e 70 taʻu ʻoku kei ʻaonga pē ki he siasi. Ko e Sāpate eni ʻo e konifelenisi, ʻoku tau maheni pē ke fai ʻa e fuofua malanga ʻa e palesiteni kuo fai ki ai hono fili mo hono fakanofo. ʻOku tau ʻamanaki pē ke ʻi ai haʻane fekau maʻa e konifelenisi pea mo e siasi. ʻOmi ʻaku faingamālie ke fakakakato e fatongia ko ia. ʻOku fakahinohino lelei pē kitautolu he folofola ʻi he ʻaho ni ki he ngaahi talaʻofa ʻo e falala ʻOtua. Pea ʻoku felāveʻi tonu ʻa e falala ʻOtua pea mo e moʻui tui ʻa e kau ako, pea naʻa mo e kau Kalisitiane, pea kau ai kitautolu ko e siasi. Ko e moʻui ʻa e Kalisitiane, ʻa e siasi, kuo pau ke fou ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e moʻui fakatisaipale, ko ia ʻoku fai ʻe he kau Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e ngaahi tuʻutuʻuni ke ne hanga ʻo pukepuke ʻa ʻenau haohaoa pea mo ʻenau anga fakaʻotua. Toutou talaki pē ʻe Sīsū mo naʻinaʻi ki he kau ako, kuo pau ke fua homou kolosi pea muimui kiate au, kuo pau ke mou tauhi ʻeku ngaahi fekau. Kuo pau te mou liʻaki homou moʻui pea mou feilaulau ʻi hoʻomou meʻa kotoa pē koeʻuhi ko e kosipeli. Kuo pau ke mou moʻui fakatamaioʻeiki mo fakaʻakiʻakimui pea takaʻapasia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi. Mo e ngaahi fekau kehe, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e kakai ʻoku hoko ko e tisaipale ʻa e ʻEiki. Lēsoni naʻe lau mei he kosipeli ʻaho ni, toe tānaki atu ʻe Sīsū ʻa e meʻa ʻe ua ki he ngaahi tuʻutuʻuni kuo pau ke tauhi. ʻUluaki, Kuo nau mou hoko ko e tūkiaʻanga ʻo e fānau pe ko e tamaiki. Pea ko hono ua, mou faʻa fakamolemole. Fakamolemole maʻu pē ki he kakai ʻe faihala kiate kimoutolu, pea nau fakatomala mo kole fakamolemole atu. Ke ʻuluaki ʻoku fakamatala ʻe lahi e ngaahi faingataʻa, ʻe lahi e ngaahi tūkiaʻanga, ka ʻe ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa mo ha tūkiaʻanga lahi ange ʻo ka tūkia e tamaiki mo e fānau ʻi haʻatau ngāue. Ko ʻene lahi, talamai ʻoku lelei ange ʻa e fuʻu maka, maka tukinga, maka ʻoku tuki ai e meʻakai, tuki ai e laise, ʻa ia, pea tautau ia ki he kia ʻo kinautolu ʻoku fakatūkia e tamaiki, pea peehi kinautolu ki tahi. Neongo pe ko e hā e loloto ʻo ha feituʻu ʻe peehi ai ha taha, ʻe ʻave koe he fuʻu maka ki he kilisi tahi, pea mo e loloto, pea ʻoku pau hoʻo mate. Fanongo ko ē e tisaipale ki he fekau ko ia. Pea ʻoku ne sivisivi ʻene tui mo ʻene kātaki. Pea ʻoku manavahē. Naʻa fai fangē ʻoku tautau e fuʻu maka tukinga ʻiate ia. He ko e mate mo e ʻauha kuo pau. Ka meʻa toe fai. ʻEiki, fakalahi ʻemau tui. Fakalahi ʻemau tui ke mau ongoʻi pē ʻoku mau falala. Ka hoko mai ha ngaahi faingataʻa ʻoku mau ʻilo pē ha meʻa ke fakahaofi mo ha meʻa ke mau moʻui ai. Tatau pē ia mo e tuʻutuʻuni fakalahi ke pau ke fai e fakamolemole. Fai kovi atu tuʻo ua he ʻaho, fakamolemoleʻi pē, fitu, fakamolemoleʻi pē. ʻOku ongoʻi pē he kau tisaipale, ʻe faifai pē pea ʻosi ʻa ʻenau tui, pea ʻikai ke nau toe fakamolemoleʻi ha taha ʻoku fakatomala, ʻo kole fakamolemole, pea ʻoku ʻi ai honau ikuʻanga, ko e mate kuo pau. ʻOku loto siʻi e kau tisaipale. Naʻa faifai ange pea ʻosi ʻenau tui, ʻosi ʻenau kelesi, pea tō mai kiate kinautolu ʻa e houhau ʻo Sihova. Pea ko hono feau pē ē, ʻEiki, fakalahi pē ʻa ʻemau tui. Ko e fakakaukau pē ʻa e kau ako, ko e ongo fekau ko eni, ko hono tauhi fai ʻaki e tui, mālō, moʻoni ia. Ka ko e faʻahinga tui fē ke fai ʻaki ʻa e tauhi hono ngaahi tuʻutuʻuni. Fakalahi ʻemau tui he ʻoku siʻisiʻi, koeʻuhi ke mau lavaʻi e ngaahi fekau. He māmani ʻo e ʻaho ni, meʻa ni ʻoku ui ko e top up. He fanga kiʻi telefoni ko eni ʻoku tau toʻotoʻo holo. Ko e kole, ʻEiki, top up mai ʻemau tui. Hangē tui ha meʻa, ka lahi ange hono ngāueʻi, pea holo hono ivi, pea vaivai hono maka, pea faifai ange pē kuo ʻosi, pea ʻikai toe ʻi ai hano ʻaonga. Talaange ʻe Sīsū, kau ako, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palani top up ia ki he tui. He ʻikai lava ia top up. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke fakalahi, ʻikai ko ha meʻa ia ke fakasiʻisiʻi. Ko e tui, naʻa mo e kalasi iiki taha, tengaʻi mūsita, ka lahi pehē pē ia. Lava noa e fuʻu fiki moli ia ko eni ke fekauʻi pea talangofua, ke mataʻaki mo e aka ʻo hiki ʻo tō ki tahi. ʻOku ʻikai ko e lahi, ka ko e tui ʻoku moʻui. Ko e meʻa ko ē ʻoku lahi ʻe ʻosi, ko e meʻa ko ē ʻoku moʻui ʻe tolonga. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku moʻui he ʻikai ʻosi ai ha taimi. Ko e tui moʻui, faʻa kātaki, ʻoku anga mokomoko, pea ʻoku ʻikai kānga ia ʻi ha taimi. Ko e faʻahinga ko ē ʻoku hohaʻa, naʻa ʻosi ʻenau tui. Faʻahinga ʻoku falala pē ki honau ivi, mo honau mafai, mo honau poto, mo ʻenau tui. ʻIkai ke nau ʻilo e fuʻu matavai ke toutou utu ai mo nofo maʻu. He ko e tui ʻoku moʻui, ʻoku ʻia ʻAtonai ʻa hono fakamoʻui mo hono tauhi. Ko e fakaʻilonga ʻetau fakaongoongo ke lahi pe siʻi ʻetau tui, ʻa ʻetau fefakaongoongoʻaki, pe ko hai haʻo fekau e fuʻu fiki moli ke hiki ki tahi. Ko ia taha ia e loto lahi, ʻoku tau loto siʻi, ʻoku tau fefakaongoongoʻaki ke haʻu mai ha taha ke fai ʻetau ngāue. Ko e ngaahi fakamatala ʻoku ʻomi ki he konifelenisi ko eni ʻoku fakamoʻoni mai ki he siasi, ʻoku tau mamata pē ki he fuʻu fiki moli ko eni ʻoku tuʻu pē ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku tau mate pē he fie lea ki ai, mahiki ki tahi. Ka ko e pango he ʻoku tau fua ʻetau tui ʻo tau ʻilo he ʻikai lahi feʻunga ia mo e ngāue ʻoku tuku mai ke fai. Pea te tau lotu ai pē, Sīsū, foki mai, foki mei he langi ʻo toe ala pē. Vaivai pē ngāue ʻa ho siasi, kei tuʻu pē fuʻu fiki moli, teʻeki lava ia ʻo ueʻi. Ko ʻetau tuku e meʻa faingofua taha ke fai ki he fuʻu fiki moli. Ka tau fakatahataha mai pē ʻo fakakaukau, tau taʻanga pē fuʻu fiki. Fakamata mai pē ʻa e hele mo e toki pea ʻomi e mīsini. Tau tā e fuʻu fiki moli ko eni pea tau taʻaki. Pea tuku e konifelenisi pea tau mātuku, tau toe ō mai, tau kau uki atu mo mai. Teʻeki ai vaeua e fuʻu fiki moli ia hono taʻanga. Hangē ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻe kau mo kitautolu, he ko e ʻOtua ʻoku tau fai kovinānite, te ne ʻiate kitautolu. Ha meʻa te tau kole ʻi hono huafa, te ne fai ko hotau tāpuaki. ʻE, te ne tauhi maʻu, te ne tauhi maʻu. ʻI hono lalo kapa kauna, te ne tauhi maʻu. Taha hotau ngaahi fatongia ʻoku tau pole ki ai, teu ke fakamanatu e taʻu ʻe 100 e konifelenisi, taʻu ʻe 100 e Kolisi ko Kuini Sālote, taʻu ʻe 200 ʻo e lotu ʻi Tonga. Ke ʻi ai ha ʻīmisi hā mai, kuo tau hiki mei he feinga ke fakalahi ʻa ʻetau tui, ʻo nofo anuanu he tāpuaki ʻo e tui ʻoku moʻui. He ʻoku ou kole ke tau fakakaukau lelei pē. He ʻoku ou tui ʻoku fiu fakaongoongo mai e fuʻu fiki moli ke lea ange ha taha ʻoku moʻui ʻene tui. Ko e tokotaha ko ē ʻoku lau ke lahi mo siʻi ʻene tui, he ʻikai pē lahi feʻunga haʻane tui ʻaʻana ke fai ʻaki ha meʻa. ʻE ʻalu ia ki ʻuta, ʻe tauhi e ngoue, ʻe tauhi e monumanu. Ko ʻene foki mai ki ʻapi, haʻu ia mālōlō. Loto ia ki heʻene ʻeiki, haʻu ʻo teuteu mai haʻaku tina. Kuo fai ʻe au e meʻa naʻe tuʻutuʻuni ke u fai. Ka ʻikai ke haʻu e ʻeiki ʻo teuteu haʻane tina, te ne toki fakalau ʻa ʻene totonu, te ne lāunga ki he meʻa kotoa pē ʻoku naʻe ʻi ai haʻane ongosia ai. Ko e tui top up ia. Ko ia hono ʻaonga ʻana. ʻE ngāue fakatonutonu ki heʻene koloa, mo hono taimi, mo hono ivi. Ko e tokotaha ko ē ʻoku moʻui ʻa ʻene tui. ʻAlu ia ki ʻuta, tauhi mo e fanga monumanu. Lava kotoa e ngaahi fatongia pea foki mai. Teuteu e tina ʻa ʻene ʻeiki. ʻOsi pea maʻu huki hono vala ʻo hiki ʻa e ʻilo. Pea ka hili ia, pea ne toki vakai, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ke kai. Mālie e kakai ko eni. He ka hala ia, te nau mohe fiekaia pē. Te nau mohe fiekaia pē, mo e ongosia. Ka te nau fiefia pē, mo hakailangitau, kuo lava honau fatongia. Ka ko ʻenau lotu pē ia, kuo u fai pē ʻa e meʻa naʻe tuʻutuʻuni ke u fai. Ko e sevāniti taʻeʻaonga pē au. ʻOku ou talitali atu ko e hā haʻo toe fiemaʻu. Ka fua e tui ʻa e siasi, ʻaki e lahi mo e siʻi, ʻe nofo hohaʻa ʻa e siasi. Ki he kau faihala, ʻe nofo hohaʻa ʻa e siasi, pe fēfē ʻa hono kahaʻu. Talamai he Saame ʻaho ni, ko e kau tui moʻui, neongo pē ko hono lahi ʻe hangē ha tengaʻi mūsita, ʻoku falala ia ki he ʻOtua, heʻikai hohaʻa. He ʻoku ʻikai ko ʻene moʻui mo ʻene ngāue ʻoku fai ki ha taha pe hā ki māmani. ʻE falala pē ia kia Sihova ʻo fai lelei. Te ne nofo pē ʻi he fonua ʻo kai taʻeteki. Ko ʻene manako ʻoku tuʻu ʻi he ʻEiki, koeʻuhi ʻoku ne ʻilo pau ʻa ʻene ngaahi talaʻofa, pea ʻe fakaai ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi kole ʻoku ʻi hono loto. Ko ʻetau koloa ia kau Uēsiliana. Tau fakalau te lau pē e ngaahi meʻa lelei ka ko e meʻa tēpū pē ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻEiki. Tau falala kiate ia, tau tui mo faitotonu. He ko e ngaahi loa ʻoku tunu mai, ʻe faifai pē pea tolona. ʻE fekau ia e konifelenisi ko eni, naʻa mo ha tui ʻoku hangē pē ia ha tengaʻi mūsita. Te tau lava noa pē ke liliu ʻa e tokolahi ʻo e kau lotu fehuʻi mo e kau lotu fanongo, pea tala ai e talaʻofa ʻa hotau ʻEiki, ʻe lava noa pē, ʻe lava noa pē. Ko ʻetau fakakonifelenisi ko eni ʻoku ou poleʻi ke tau fai hotau ngaahi fatongia, tau toe sivi pē ʻa ʻetau meʻangāue. Tau toe vakai pē ki hotau ivi pea mo ʻetau tui. He kuo pau pē ke tau fai ʻa e ngāue kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Fakaʻosi, ʻa e tui ko ē ʻoku moʻui. Ko e tui ʻoku moʻui, ʻe tolonga ia he toʻutangata ki he toʻutangata. Meia Loisi, kia ʻIunisi, kia Tīmote. Mo e tuʻu hoko ai pē tāpuaki fakaʻotua ʻi he kiʻi loto fale ko eni. He ko e tui ʻa e ongo faʻē, ko e tui ʻa e tamaioʻeiki, naʻe ʻikai lau lahi pe lau siʻi, ka naʻa nau fakakoloa kinautolu ʻaki ha tui ʻoku moʻui. ʻOku ʻi ai hotau tukufakaholo monūʻia ʻo e fonua, ʻo e puleʻanga, ʻo e siasi mo e ngaahi fāmili. ʻOku ʻi ai hotau tukufakaholo monūʻia mei he toʻutangata ki he toʻutangata ki he toʻutangata. Ka fai ʻaki e lahi mo e siʻi ʻetau tui, ʻe femotumotuhia ʻa hotau tukufakaholo monūʻia. Ka kapau te tau tauhi hotau tukufakaholo monūʻia ʻaki ʻa e tui ʻoku moʻui, ko hono talaʻofa ia ʻe tolonga ʻo taʻengata ʻa e tāpuaki mo ʻene ʻaloʻofa ʻoku fai kiate kitautolu. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e siasi, pea fakamonūʻia ʻa e fonua, pea tokoni mai ke tuʻu hoko e ngaahi toʻutangata mo e ngaahi monūʻia ʻi Tonga, ʻi he lolotonga ni mo e kahaʻu na, koeʻuhi pē he moʻui ʻa ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Naʻe tuku mai ʻe he konifelenisi kakato ke fai ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e kau pekia, kau faifekau, kau fakafofonga, kau ngāue, ngaahi akoʻanga, mo e ngaahi ʻōfisi. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ki hoʻomo ʻafifio, tau fai ai leva muʻa ʻa e lotu fakafetaʻi mo e fakamanatu ʻa e konifelenisi ko kinautolu kuo pekia he taʻu fakakonifelenisi ko eni. ʻIlonga kimoutolu e ngaahi ʻofaʻanga, kau uitou, fānau, ʻa kinautolu kuo hiki atu he vahaʻa konifelenisi ko eni. Pe ko e hā pē haʻo fekauʻaki mo kinautolu kuo pekia, mou meʻa hake. Meʻa hake ke tau fai e lotu ko eni. Ko e fakamālō ʻa e konifelenisi ki hoʻomou ngaahi ʻofaʻanga, ki he kau faifekau, kau fakafofonga naʻa nau tauhi ʻa e siasi. ʻOku ʻi ai ha niʻihi pē heni, mou meʻa hake. Kapau mou meʻa mai pē mei he ʻea. Mālō. ʻOku ʻi ai e tamai mo e faʻē. ʻOku ʻi ai e ngaahi tuongaʻane. ʻOku ʻi ai e ngaahi husepāniti. ʻOku ʻi ai e fanga kui. Kole konifelenisi kakato tau kiʻi fakalongolongo pē ha kiʻi miniti ʻe taha, ka hili ia te u fai ʻa e lotu fakamanatu ʻo e kau pekia ʻi he konifelenisi ko eni. Ke fai ʻetau fakaʻapaʻapa. ʻEiki, ke u fakasio mai ki ʻOtua Māfimafi, ko honau hingoa naʻe ui, pea naʻa nau tali honau ui ki he ʻAfiona. Pea hoko honau niʻihi ko e kau faifekau, ko e kau fakafofonga mo tauhi ʻa e ngaahi vahefonua, ko e kau faiako mo e kau ngāue ʻi he ngaahi akoʻanga mo e ngaahi ʻōfisi ʻa e Siasi. Kuo ʻomi ki he konifelenisi 98 ʻa e ngaahi fakamatala, ʻa e ngaahi talaloto, mo e ngaahi fakamālō. Mau fakamāʻopoʻopo kotoa pē ʻo hiki hake ko e fakamālō mo e fakafetaʻi ʻa e konifelenisi ʻoku fai pē ki he ʻAfiona. Lave ai e ngaahi ʻofaʻanga pea mo e fāmili ʻoku ʻi homau lotolotonga ni. Ka ʻoku mau fakamālō atu he naʻa nau maʻuloto fua pē e ngaahi fekau, e ngaahi tuʻutuʻuni naʻa nau molomolomuivaʻe ki he hala honau takimuʻa. Pea kuo nau ikuna e fonongaʻanga ni, kuo nau kāpasia langi ʻi he ʻalofi ʻo e taloni. Mau fakafetaʻi atu mo e fakamālō, pea ʻoku fai ʻa e manatu ʻa e konifelenisi ki he ngaahi vaʻe hala kotoa pē naʻa nau fononga ai, ki he folofola kotoa pē mo e kosipeli naʻa nau malangaʻi, ki he lēsoni kotoa pē naʻa nau akoʻi, ki he ngaahi fatongia kotoa pē tauhi ʻo e ngaahi ʻōfisi mo e ngaahi vahefonua naʻa nau fakahoko. Mau fakamālō, fai ki langi taupotu, kae tautonu ki he ʻAfiona ʻemau fiefia mo ʻemau fakafetaʻi. Tāpuaki mai e ngaahi fāmili, nautolu ʻoku tuʻu ʻi homau ʻao ʻe hoko atu ʻa e moʻui. Heʻikai toe foki mai e ngaahi hingoa mo e ngaahi ʻofaʻanga. Tauange ke moʻui ʻe he siasi mo e konifelenisi ʻa honau talanoa mo e fiefia, ʻa honau fofonga pea mo ʻenau ʻofa, ke fakamonūʻia ʻaki ʻa e hala fononga kuo tofa, ke mau fou atu ai koeʻuhi ko e kahaʻu na. Tali ʻa e lotu, ko e fakamanatu ia mo ʻemau fakafetaʻi, ʻoku fai ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kau himi tuku. Mou fakamolemole ka mou meʻa hake ke tau hiva. Himi 3, Malanga Konifelenisi hono 98. ʻOku hā ʻi hono 15, ngaahi himi tānaki foʻou. Himi 15, ngaahi himi tānaki foʻou. Tonga fonua monūʻia he ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Maʻu he koloa mahuʻinga ko e lotu fakafolofola. ʻOku mau hanga pē ki tuʻa, mālō hoʻo ʻofa homau fonua. ʻE Tamai, fonu he kelesi, ʻoku mau kei falala atu ke hokohoko ʻa e lelei ʻo Tonga mo hono kahaʻu. Mau kole atu ʻe ʻOtua, Tonga ai pē tuputupuʻa. Tafi homau loto ke maʻa, kae tuʻuloa homau fonua. ʻOfa ke hoko homau anga ko e hōifuaʻanga ʻo e ʻOtua. Hoto loto ni ko e moʻunga, mo kolotau homau fonua. Fakatapuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kakato ia ʻa e ouau malanga Sāpate fakakonifelenisi mei he falelotu Senituli mei Nukuʻalofa. Tangataʻi malanga ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Tokoni ki ai ʻa Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e Pilinisi Kalauni mo e fakafofonga ʻo e konifelenisi. Seteleki Mausio, fakafofonga ʻo e ngaahi ʻōfisi ʻo e konifelenisi. Katea Lutui, Sekelitali Potungāue Fefine. Faifekau Feleti Vakaʻuta, fakafofonga ʻo e kau faifekau pule. Faifekau Taufa Filiai, fakafofonga ʻo e kau faifekau kuo tau 70. Stanley Fakahua, ko e fakafofonga ʻo e kau sētuata lahi. Pea mo Holaki Masini, ko e talēkita mūsika ʻa e Siasi. Fakatauange ʻoku lelei atu ʻa e ngaahi kaveinga kotoa ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakahoko ai foki pea mo e lotu fakamanatu ʻo e kau pekia. Tuʻunga mātuʻa ko e fatongia atu mei he 87.5 pea mo e live stream ko ia ʻa e Broadcom Broadcasting. Tupou-lea, ʻAlipate Kisina, Fatafehi Fuatalevu Tuifua. Tau felongoaki efiafi he taimi 3.